Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammavaraṭā bhayabhajantā, dhammavaraṭā bhayabhajantā, dhammavaraṭā bhayabhajantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yaṃ disvā bhavassanto navesupakampanti. Dukkhaṃ sukhaniso dosaṃ pāpameti mabbhasati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ bhaṇāmahe. Karaṇīyamatthakusalena yathārahaṃ sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu animmānī. Anātamo ca subharo ca appakicco ca saṅkuddho. Santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye va mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, bhedā vā ye va abhedā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, yathā migasenā niyyānikaṃ sukhaṃ vijjeyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ pāleti ekaputtaṃ sanudragge, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Seyyathīdha sabbaṃ pāṇino bhūtaṃ vigacchantu. Etena saccena suvatthi hotu. Etena saccena suvatthi hotu. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhasaraṇaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, khayaṃ vā samitiṃ vā lokato na vijjati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. Ikuto hi pubbabhāgo vipassayā saṅkharopā kāyagatadhikāmabhāvanā ပေါင်းနှင့်တကွ သတ္တဝါဟူသမျှတို့အား အမျှပေးဝေကြပါကုန်၏။ အမျှရကြပါစေကုန်သတည်း။